Udeb nyoe sementara. Siapa pun akan mati. Maka manusia yang paling bahagia selalu siap mati. Udeb nyoe geuh siap untuk maté. Malam nyoe padit droe kira-kira nyang ka siap untuk maté? Nah, ilôn biasa lôn tanyong nyoe, nyoe tadi keudi, teungoh tapeugah-peugah apa bunoe, geujak ju malek mawöt, geudong ju teupeudiom. Tanyong nyoe, meusidroe hana woe rumoh lé. Woe u akhirat mandum. Kira-kira siap? Nyoe han jeuet woe lé u rumoh. Ka beureh untuk woe u akhirat? Padit droe nyang ka siap? Seutuju, malek mawöt lôn ka siap. Si ka beureukoh ka lôn peusiap droe lôn, lôn preh-preh droe lôn beureukoh nyan. Na meunan lam kawan nyoe padit droe? Meulôn hana jeuet. Yo teuh. Takot peue lé na dosa nyang hana neupeuamphon lom. Toh na ibadat hana beureh lom hana tateupeue. Maka mempersiapkan diri untuk mati, itulah yang paling cerdas. Nyan manusia yang paling bahagia.